Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Дыр вуиз иворъёсын тодматскыны. Кутскоме валтӥсез бордысен. Ижкарын улӥсьёс кынмо, кӧня ке ёросъёсысь улонниос пӧсь вутэк но шунытэк кылемын. Роман Вагинов валаны тыршиз кылдэм югдурлэсь мугзэ. Жилищно-коммунальной возёсын воштӥськонъёс. Арлы быдэ будӥсь тыриськонъёсын ӵош вылез но вань — капчиятонъёс. Кинлы соос чакламын? Синъёс адями, солэн малпанъёсыз но сямыз сярысь верало. Анастасия Тутаева вуылӥз Пичи Пургаын радъям аспӧртэм адӟытонэ. Суредъёслэн авторез — Ӧлексы Пияш. Ижкарын улӥсьёс кынмо. Ӟырт кезьыт куазь гинэ татын янгыш ӧвӧл. Квартираосы пӧсь ву но шуныт уг вуы. Гумыос вылын авариос нуналлы быдэ йыло. Маин со герӟаськемын но кызьы тупатоно кылдэм учырез, тодӥз Роман Вагинов. Вот у нас труба вся в заплатках. Вот тут заплатка, тут заплатка, вот тут две заплатки. Вот тут заплатка тоже, она вся в заплатках, но эти заплатки ненадолго. Они поставят, но в другом месте, рядышком же снова прорывают трубу, снова течёт вода. Пӧсь ву квартирае быдэс толэзь уг вуы ни, ваньмыз со тани татчы бызе, корка мурӝолэ пыре, фундаментэз изъянтэ, ӝожтӥсько улӥсьёс. Прокуратурае но пӧртэм кивалтӥсьёслы вазиськонъёс пайда ӧз на вае. Нош таяз Сабуров ульчаын пырак шунытэз но ӧвӧл. Авария луэм бӧрсьы ужасьёс гумыосты кышъязы, нош пӧсь ву сётэм бере трубаос нош ик пасяськизы, шуэ татын улӥсь Екатерина Балашова. Это ещё, я ещё более-менее, а то ещё и пуховую шаль надевай, так и ходим как. Хорошо, вот нет у нас маленьких детей. А у нас в доме столько стариков. Сказать, что за квартиры люди не платят, такого быть не может. Управляющая компания ссылается на УКС. УКС тоже, видимо, плечиками пожимает. Ой, кезьыт, кезьыт, кезьыт. Мон два одеяла одеваю и подушку, а утром мне на работу. Ӟырт кезьытъёс вуэм бере авариослэн лыдзы зэмзэ но йылӥз. Таӵе секыт учыр ноку ӧй вал ай, шуо Ижкарын улӥсьёс. Ужасьёс но техника туннэ тырме ай, нош мар луоз азьланяз, вераны шуг. Техника, марым карком, бен, стараться карком, чтобы распределить, кытын ке срочногес луэ ке, дак кытын ке важнее. Вот. А адямиос уг, конечно, уг окмо. Вот, вырком ини кызьы карыны. Кытчы ке, кытын ке срочный ке, отчы ке карком больше калыксэ. Шутэтскон нуналъёсы шуныт гумы сӧзнэт вылын 77 авария пусъемын. Диспетчеръёслэн телефонзы зэмзэ но ӟырдаз. Тросэз авариос палэнтэмын ни, но соосты туннэ вошто мукетъёсыз. Одна из таких достаточно значимых, серьёзных аварий произошла по адресу Советская, 21. Был риск того, что, ну, могли наступить серьёзные последствия. Гидравлические режимы от ТЭЦ-1 могли повлиять на треть города, но оперативно отработала центральная ремонтная служба, мы локализовали этот участок в течение получаса. Ижысь 70 процент пала шуныт сётӥсь гумыос вужмемын ни, соосты воштон понна 3 миллиард 600 миллион манет кулэ. Нош со гумыосты чаклась-выльдӥсь УКС огазеяськон та ужлы 10 поллы ичи коньдон чаклаз. Азьланяз югдур ачиз уз тупатскы, шуо ӧнерчиос, кулэ тупатон ужъёсты радъяны. Соин ик таиз тол Ижкарын улӥсьёс понна тужгес кезьытэз луыны быгатоз. Роман Вагинов, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Соин ӵош туэ но арлы быдэ сямен йылозы коммунальной юрттэт понна тыриськонъёс. Но кутскем арын нырысьсэ шаерын куд-ог улӥсьёс понна шӧдскымон луозы капчиятонъёс но. Соос улонэ пыӵалозы ЖКХ удыслы сӥзем катрадлыке пӧртэм воштон-ватсанъёс пыртэмен сэрен. Арлы чакламъёсъя, электрокужым понна тыриськон гужемысен 20 коньылы йылоз. Али тариф 3 манет но 24 коньы. Ог 2 процентлы йылозы чагыр эстӥськон понна тыриськонъёс. Соин ӵош туэ ЖКХ тыриськонъёсъя выль капчиятонъёс но чакламын. Выльдӥськонъёсты нырысь ик шӧдозы арлыдоос. Пенсионеръёс, кудъёсызлы 70 арес тырмемын, кудъёсыз уло огназы, соослы 50 процент льгота капитальный ремонтлы сётӥськоз, кудъёсыз 80 арес тырмемын адямиос, кудъёсыз огназы уло но уг ужало, соосты быдэсак капремонтлы тыронлэсь освободить карозы. Капремонт понна капчиятонъёс чакламын сӧсыръёс, соослэн семьяоссы понна но. Таяз учырын 50 процентозь. Берпуметӥ лыдпусъёс юнматэмын луозы Кун Кенешлэн тулыспалы ортчоно сессияз. Жилищно-коммунальной возёс тыриськонъёсты шонер сётонъя но туэ воштӥськонъёс улонэ пыӵалозы. Огъя юртъя кулэяськонъёс статьяя норматив кутэмын. Патеръёсын нимаз улӥсьёсты со нырысь ик аслаз но кивалтӥсь огазеяськонлэсь янгышъёсызлэсь утиськыны юрттоз. Житель находится один на один с проблемой по некорректному начислению ОДН. И очень много жителей от этого страдают. Сейчас же этим вот росчерком пера решается вопрос в этом направлении, то, что уже будет страдать не житель, а управляющей компании. Азьвыл улосчилы шонертэм лыдъям-чотам лыдпусъёсъя тырыськон ужкагаз вуэ ке вал, адями ачиз судъёстӥ ветлоно луылӥз. Туэ нош та йырвисён палэнтэмын луоз. Александр Бекузин, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эшшо одӥг воштӥськон. Сӧсыр пиналъёсты будэтӥсь муртъёслэн уждунысьтызы кылись вытлэн быдӟалаез кык поллы ӧжытгес луоз. Озьы сӧсыр пиналлэн анай-атаез яке усыновить карем мурт 12 сюрс манетозь вытъя вычет басьтыны быгатоз. Нош опекунъёслэн, ӧликсы пиналэз семьязы басьтэм адямиослэн, 2 сюрс манетозь. Анай-атайёслы таӵе луонлык сётэмын ӧликсы пиналлы 18 арес тырмытозь яке 24 аресозь нылпи очной амалъя тодон-валан люка ке, дышетске ке аспирантураен, ординатураен. Но та учыре инвалид нылпи нырысетӥ яке кыкетӥ группаен луыны кулэ. Удмуртиын выльысь урмон-вӧлмон учыръёс пусъемын. Таяз радэ висён вуиз Эгра но Вавож ёросъёсы, кыказ ик учыръёсы пудо быриз. Урмон-висён шугъяськытӥз шаерын улӥсьёсты ортчем арын но. Мийым 125 учыр пусъемын вал. Лыдпус ортчем аръёсын ӵошатыса 39 процентлы тросгес. Ветеринаръёс пусъё, пудоез та висёнлэсь утьыны луэ дырыз дыръя пуктэм вакцинациен гинэ. Со сяна, чакласа возёно кенеръёсты но гидэ нуись ӧсъёсты, соос ворсамын луыны кулэ. Шаерысьтымы гурт удысын ваньбур поттон йылэ. Мийым со 6 процентлы будӥз но 60 миллиард манетлэсь ятыр люкаськиз. Азьланезлы но гуртоос азе бадӟым ужпум пуктӥське: 2020-тӥ арозь йӧл кысконэз быдэс элькунъя 1 миллион тоннаозь вуттыны. Ёросъёсын сое быдэстонъя ужрадъёсты чаклазы ни. Кулэ кун юрттэт но инвестициос, шуо гуртоос. Поддержка луиз ке, действительно, выль ферма но можно пуктыны, али сыӵе технологиос вань ни, что трос уксё но кулэ ӧвӧл. Вот, мылкыд но кулэ тросгес. Нырысетӥ йылпумъянъёс лэсьтэмын сӥзьыл призывъя кампанилы. Шаерысьтымы 2000 пала егит пиос армие кошкизы. Ожгар комиссарлэн Александр Комлевлэн верамезъя, призывъя комиссиез 7000 котыр егитъёс ортчизы. Чакламъёсъя, лыдпус тросгес, 8000 луыны кулэ вал. Но поттэм лыдпусъёс нырысь лэсьтэм йылпумъянъёс гинэ, соос дась луыны кулэ 1-тӥ тулыспаллы. Туннэ ӧнер нуналзэс пусъё прокуратураын ужасьёс. Та удыслы кутскон сётэмын куинь даур талэсь азьло, 1722-тӥ арын. Нош кулэлыкез али но туж бадӟым. Туннэ сӥлы каризы катрадлыкез утён удысын тыршись устооссэ. Туннэ ортчем сӥё-дано ужрад ужъёслэсь ог вакытлы гинэ палэнскон. Элькунысь прокуроръёс улосчиослэсь эрикрадъёссэс утёнъя мийым гинэ 10 сюрслэсь ятыр иск-вазиськонъёс дасязы, 200 миллион манет тыр уждунъя пунэмъёсты берыктыны юрттӥзы, 35 сюрс котыр кат тӥян учырез алӥзы. Быдэстэм ужзы понна ӧнерчиосты тау карыны ужрадэ вуылӥз Элькун тӧро. Александр Соловьёв пусйиз, ортчем ар капчи ӧй вал. Наша страна уже полтора года живёт под санкциями, и они только усиливаются. Во многом именно с этими факторами, как и с падением цен на нефть, связана экономическая нестабильность, которая отрицательно сказывается на благосостоянии населения республики и его самочувствии. Для этого мы ввели... Огъякунъя экономикаен герӟаськем кат тӥянъёсты чаклано ке, 200 сюрс уголовной ужъёс пӧлысь 15 процентэз приговорен йылпумъяськиз. Удмуртиын кӧня ке бирттык гинэ уж судозь ӧз вуы. Удмурт кылын печатлам книгаослэн лыдзы будэ. Элькун тӧролэн косэмезъя, та ужлы тросгес коньдон висъямын. Ортчем ар сярысь верано ке, книга поттыны бюджетын 5 миллион манет чакламын вал. Солы луыса, ӝажыос вылэ 70 пумо выль книгаос вуизы, вераз печатья но ивор вӧлмытонъя агентстволэн кивалтӥсез. Алексей Воронцовлэн ивортэмезъя, «Удмуртия» книга печатлан ӧрын Приволжск федерал округе пырись улосъёсын ӵошатыса берпуметӥосыз пӧлын вал. Но югдур воштӥське. Табере выль книгаос шедьтыны луэ нылпиослы но, шаертодонъя но, удмурт кылын но. Агентстволэн кивалтӥсез тодматӥз журналистъёсты выль печатлам но электрон книгаосын, кылэн герӟаськем ӝӧк выл шудонъёсын, удмурт кылын потэм изданиосын но. Огъя тиражез басьтоно ке, со 60 сюрс котыр луэ. Выль ар шутэтскон нуналъёс куспын шаерын 454 нуныос вордӥськизы, 229-эз нылъёс но 225-ез пиос, нош ньыль семьяосын кыктоос. Выль ар уй сярысь верано ке, вордӥськизы 11 нылпиос. Нош мийым та нуналъёсы ик шаерамы улӥсьёс 537 адямилы тросгес луизы. Оглом быдэсак ортчем арез басьтоно ке, 22 сюрслэсь ятыр нуныос вордӥськизы. Туннэысен Балезино каргуртысь нылпи садэ ветлӥсь удмурт пиналъёс понна вуж Выль арлы сӥзем шулдыръяськонъёс кутскизы. Выль ар кушерскон нимо праздник отын ньылетӥ арзэ радъяське. Туэ отчы куать садикъёсысь нылъёс но пиос пырисько. Котькудӥзлы ик Выль ар ческыт кузьымъёс дасямын. Удмурт шундонъёс пыртӥськом, удмурт кылбуръёс, кырӟанъёс ми азьланьтӥськом озьы удмурт кыл гажанмес, вераськиськомы удмурт кылын, геройёс пӧртэм-пӧртэм удмурт лыкто ми доры. Тӥни озьы ужмес азьланьтӥськомы ми. Кӧня нылпи садын удмурт кылэз дышето, соос ваньзы ик лыкто та шулдыръяськонэ. Удмурт театрлы 85. Юбилей сезон улсын учкисьёс понна трос кузьымъёс дасямын, пусъё театрысь ӧнерчиос. Кылсярысь, туэ выль уж дасяло — «Эбга» пьесая спектакль. Премьера сярысь театрын рос-прос ивортон сётыны уг дырто. Учкись понна кузьымен мед кылёз. Нош юбилейзэ пусйыны удмурт театр витетӥ тулыспалэ ӧте. Учкисьёс понна дасямын али гинэ пуктэм «Крезьгуро» комедия. Театрын витё озьы ик элькун кивалтӥсьёсты но палэнысь куноосты, быдэс финн-угор дуннеысь театралъёсты. Возьматом ми выль спектакльмес, выль ужмес. Туэ декабре гинэ поттӥм ай ми сое, туж калыклы яраз, зрительлы со музыкальной комедия «Жингрес сӥзьыл». Вот со спектаклез возьматом ми ӟечкыланъёссы бере. Нырысь ӟечкыланъёс луозы, собере лыктэм калыклы юбилей ӝытамы возьматом выль ужмес. Адямилэн чеберлыкез синъёсын. Таӵе малпан Пичи Пурга ёросысь Алганча-Игра гуртысь суредасез Максим Култашевез мур пуштросо ужъёссэ быдэстыны бурдъятэ. Сӧсыр пияш кагаз вылэ синъёсты пуктыса, адямиез, солэсь малпанъёссэ но сямзэ котыр ласянь шарая. Одӥгзэ Инмар басьтэ ке, мукетсэ кык поллы будэтыса кузьма. Чапак озьы луиз Пичи Пурга ёросысь егит суредаслэн Максим Култашевлэн улоназ. Максим сӧсыр луыса вордӥськиз, киосызлы нош кузьым — сюлэмез бугыртӥсь суредъёс кылдытъяны быгатонлык. Пияшен ми кылем тулыс пумиськылӥм. Со дырлы Максимлэн ужъёсыз ог 50 пала люкаськемын ни вал, портретъёс но нимысьтыз суредам синъёс. Но быгатонлыкез кӧня ке толэзь куспын гинэ эшшо но кужмояз. Синъёс адӟыто адямиослэсь мылкыдзэс, улзэс. Ну вот, адями может мыняны, серекъяны, а синъёсын со нокинэ но уз быгаты алданы. Синъёс адӟыто всё равно. Может, адямилы, например, шуг, со серекъя, но синъёсыз, аске синъёсыз уг серекъяло шуыса. Ужъёсаз чапак синъёслэн кагаз вылын но улэп адӟиськемзы мугорез юзьыр-кезьыр каро, мур малпаськонэ уськыто. Туэ Пичи Пурга ёрос лыдӟиськонни Максимлэсь нимысьтыз выставказэ радъяз. Ёрослэн шор сюлэмаз усьтэм возьматон 20 аресъем сӧсыр пияш понна бадӟым вормон но выль инвисъёсты усьтӥсь сюрес. Ветлӥз та усьтонэ солэн нырысетӥ дышетӥсез, кудӥз сое изоен, рисованиен дышетэмын школаын, но со паймиз, мон шуэ пе, кемалась адӟеме ни Максимез, и мон пе пайми, кыӵе со вылӥе ӝутскем та аръёс вискын. Художникъёс вот оценка сётыны быгатӥзы уже, профессиональной оценка сётыны быгатӥзы та Максимлэн ужъёсызлы, туж ушъязы ужъёссэ, шуизы, туж пе умой рисунокез пуктэмын. Ужъёссэ Максим суредаськон катъёсты лыдэ басьтытэк сюлэмезлэн куремезъя быдэстэ. Уго та дырлы вылӥ дышетсконниын тодон-валан люканы луонлыкез ӧй вал. Солэн дышетскемез потэ, солы кулэ дышетскыны, и тани пока со бордын тоже ужаськом, чектӥзы художникъёс, кытчы можно пырыны, но пока соос, анай-атайёссы соос ужалозы, луоз-а дистанционно дышетскыны шуыса, пока тодозы. Если ӧз ке пӧрмы, ну, ми но кызьы ке но учком, юрттӥськыны мед быгатом шуыса малпаськом. Егит художниклэн Максим Култашевлэн но мукет сӧсыр нылпиослэн ужъёсынызы толэзь пала Пичи Пурга ёрос лыдӟиськонниын тодматскыны луоз на. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльысь пумиськом котьку сямен ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.